IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naayuswat iti Barangay 12 Bacara, Ilocos Norte, ito work for cervical cancer awareness nga Indol 1 de Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Idicalman, Mayo 29. Dito ikatap no maisaknap ti panangamo ken panaganad kontra cervical cancer. Kalpasan ti panapag na digiti babay iti sentro ti ili, naangay iti programa iti barangay hall anang ipakaamo iti paggapuan ti sakit ken iti kinapateg ti nasapa panagbakuna tapno maliklikan daytoy. Sigon ken ni Dr. Adolav ni Damiana Di Magpili, President ti Ilocos Norte Medical Society, ti importansya ti regular screening ken early diagnosis tapno maagapan ti sakit ken mapagtalged iti salunat dagiti babay. Okay, that is cervical cancer apo katay kaskunak di lecture to tatay that we get ana cancer ije kwelyo ti matres iti babae apo. So that we get mangkokos kaya ti na cervical cancer apo ket ije human papilloma virus. So iso nga addatay pa ito'y bakara tapno umay tayo ag screening apo kasi adda tay screening na daytoy tapnon haang agten na cancer. Ti kwelyo ti matres. Okay, dito tay bagak man di lecture ko tatayan urayan taypay ba apo nga agkaron ti senyales na adda cancer kayo when no masansan nagpatpa-check up tayo pagpakonsulta tayo tapnon haan nga cancer no diket di agrugrugi pay lang dayjay nga sakit kada tayo. So no adda nga ning senyales mon apo like abnormal bleeding dete usually ket ti normal mo 2 to 3 pads a day laeng hambet nga napigsa tapos bulwa-bulwak met mapaspasama ken puros blood clots met rumwared baka adda cervical cancer mo. Number 2, adda na bangsik na discharge ket ket dati awang met tay kunakon ikayang mo lang basik ket agalingasaw jay pangot nan baka adda cervical cancer mo. Anapay nasakit no agkontak kay ken makay mo na ket dati ket saan met usually it's pleasurable pero api nasakit net ten baka adda cervical cancer mo. Next, nasakit agismo, nasakit launay ti kinagismo, apay, at dati awan net, baka ada cervical cancer mo, ingkag pa-check up. Anapay, no, imatidog, ito pinag-memens mo, usually 3 to 5 days lang, yun apay nga ta umabutak net, 2 weeks, 3 weeks, ang pagpadara aklatan. Ang pa-check up, baka ada cervical cancer. Anapay, pero nasakit ti likod mo ako. Nasakit likod, nasakit puso, iraman na agpababa. Ket dati awan ulit. Baka, masapon mo pa-check up, baka ada cervical cancer. Kapayatan na inbatan ni Dr. Dixon Arbalalio, Provincial Health Officer 2 nga agtultuloy ti panang suportada iti kakasto nga aktibidad tapno mas mapapigsa ti panakipakaammo iti panang salaknib iti bagi tapno maliklikan iti daytoy a sakit. Of course, the provincial government of Ilocos Norte supported this activity. The provincial health office, of course, sila yung nag-oversee sa implementation nito. Of course, the Mariano Marcos provided the HPV vaccine, and every municipality did their job with this. So this is a collaborative effort, a collective effort of all the municipalities of the Ilocos Norte. Mainaigiti daytoy ti cervical cancer ket may bilang amay kaupat akang runana rason ti panakatay digiti babay iti lubong ken kadawian amay taod iti human papilloma virus wenno HPV. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.